people, una good morning, good afternoon, good evening. My name na Osaze Omogiate. My people, quick quick, today, as una don tada gidigba for parlour, for wherever una dey, wan watch Iziga this evening, 9:30 p.m. for Independent Television. I know say anyhow, una don dey feel am say ogbonge story go come una way today. My name na Osaze Omogiate. Quick quick, before we enter the report, make we let una know some of these security tips wey una need to know, and we also have to let una know some of the emergency number wey una go call in case una get any security emergency. This one wey just dey screen now na the one wey concern police. In case una get any yawa for area, una know say una no fit do anything, the yawa don pass una, una go call this police number. Before una know, kiakia, police people don dey with una. Then this other one wey una dey see so na the one wey concern Civil Defence Corps. Civil Defence Corps na the people wey be like say dem don still dey like police. Dem don still dey carry some kind things wey Benin dey call madugwa. And in case yawa just still dey, these people go still enter, they go still run the show the way e suppose be. Before you know, they don hand over the people give police. Then this one na the one wey concern people wey e be say dem dey in charge of those people wey e be say e dey push drug, e dey sell drug, mostly illicit drug for we society. And these people, their name na NDLEA. NDLEA, if una know say yawa dey una area, so una dey hear some kind smell, people wey dey smoke gbana, dey smoke morocco for area, and una know say una don talk talk, dem no gree wan stop, una call this number. As you call this number, na the operations room na you call. Before you know, dem don dey with una kiakia, come make some arrest, arrest these people so that una go get free environment. Mostly for this kind period wey be like say we don dey talk say COVID-19, COVID-19, everybody don dey house, dem dey find where go dey clear and simple, where fresh air go dey flow well. No be say you go dey your house, you go dey hear hmm hmm, you go dey hear some kind bad bad smell wey e no suppose come. Then this other number na the one wey concern fire service, wey we dey regularly dey call fire brigade for this our program. If you call this number, sake of say fire don dey catch and you don quench am with bucket, you no fit quench am, you call this number, kiakia, fire brigade go dey with una. Before you know, dem don help una quench the fire the way e suppose be. My people, COVID-19, e don start and e don enter. Na how to prevent am na we come dey. If you see say anybody, coronavirus don attack the person, sake of say e dey complain say e no fit breathe, sake of say e don dey get some kind symptom wey we dey announce or wey radio, TV stations within our environment dey announce say na im be the symptom wey dem take dey know say this kind people get am. Once you don notice am, you go call these numbers. These numbers wey you dey see for here so na NCDC na im throway the number for air, so that in case of any yawa, una go call them, they go come rescue the person. We even hear say many ambulance don boku wey dem go come take dey carry patients wey be like say this coronavirus don attack. And we even hear say different different health centers wey dem go dey call hospital, dem don dey wey e be say dem go carry these patients go for treatment. So this number na the number wey you go call should you experience, or in case una experience some of these cases wey we dey talk so when e concern coronavirus. My people, make we go for small break. When we come back, we go knack una the headline for today program. People, una go dey wonder say na only me na im dey here today, Akodeja no dey. Yes, as I tell una, Akodeja, im don comot, travel go far far away, wan go bring some report. some crime report wey e be say e concern Isigan for this our ogbonge program. Well, in our next week program, una go see Akodeja live and direct. My people, the first story wey we wan take today na the one wey e concern Odigi, wey e be say herdsmen come kill two people as dem dey come from farm. The second tori na the one wey concern one woman wey e be say e come die for inside church, and as we dey talk so, the matter don go police station. And quick quick, the pikin, the children of the deceased, dem don talk say no be say dem want wahala, dem no get work, dem no get anything wey dem dey do. Dem want make dem bury their mother jejely, and dem need help. The third tori for today na the one wey concern Anambra State, wey e be say police for Anambra dem come shoot sporadically, and at the tail end, dem come kill two people instanta. Later later, dem come hear say dem rush some other persons go hospital. Before dem reach there, those persons equally die. Last last, my people, na the one wey concern Fasoranti's daughter, wey be say her name na Funke Olakuri. This woman so, people wey e kill am 9 months ago, dem don catch dem o, and dem don dey go through interrogation small small. My people, this one na the tori wey we get for una today. Make we go for small break. When we come back, we begin give una the dose small small as e dey come. My people, the first story today na the one wey concern Odigi. Odigi na community wey be say e dey for Edo State. This community, plenty plenty things don dey happen wey e concern say Fulani herdsmen don dey kill their people dey come. In fact, we don carry this story tire. The last time wey dem do, wey dem rape, wey dem kill some people, we still show am for this our program. But this one na the new one again wey be say e come still happen, wey e be say dem come kill two people wey e be say dey come from farm. In fact, this matter, e don dey pass be careful. Anyhow, anyhow, make no be say na me come talk am finish. Make we listen to some of the indigenes, how the matter take go. This community is a land that is invaded by the Fulani herdsmen. Nobody throughout the world, everybody is aware. We have been crying. There is no year these people will not kill up to 10 people in this community. What is happening now is an evidence. Because of Fulani herdsmen, the governor has once visited this place last year. We pressmen, team, and other government functionaries, with all the security that is under the governor in Edo State, like the police commissioner, the DSS, name them. Then and there, the governor said he's giving them 90 days to vacate this forest. Not only there, the ITV themselves, they are aware. They've recorded so many of these cases here in this community. ITV done their own. But also who came here. There are many other people that have come and interviewed. This interview, when you are interviewing us today, we are becoming fed up. This is farm. This is our farmland. Fulani will graze here. They will not graze on the elephant grass. Not only that, they kill our people. They were returning from the farm yesterday when they were attacked. Two of them killed, as we are seeing it now. What we are now saying is that I don't know whether the police have removed the shells of the bullet they use. How will somebody rearing cattle will be using AK-47? We have been saying this. Not cutlass, not their stick. We know Fulani to be cattle rearer. Yes, agreed. But why gun? These people are not with gun. Somebody have worked in his farm till evening, coming back home to come and relax. Then they made their Waterloo here. So what we are crying is that let the government do something. They've used fire to burn the whole bush. We don't have farm, we don't have food, we don't have anything. We are managing. Please, we don't have any other thing to say than government, please help us. The police, help us. Personally, I'm not happy. It is not today we started encountering this kind of issue. It has been a long time. The whole people in this community is fed up. We have cried to the government, as he has rightly said, all to no avail. We don't know what to do. We don't have farm. We don't have anything at all. How will somebody from his own state come to another person community and want to take over by force? Now tell me what concern AK-47 or what, whether 49 with cow rearing? Do we have wild animal in the bush any longer? Any wild animal? So I think the government has hand in these things. Otherwise, this thing will never happen like that. So we are crying to Omonoba of Benin to come and rescue us from these people's hand. We're also crying to all the governors, all the councillors, and all the rest. These people are hearing us. There are NGOs that always come here to come and donate food for us. Odigi that normally feed different states. We have what we call American season here. Many of our boys has done many things with this thing. Today they frustrated all our effort. Why? What have we done? So the government and the governor should come to our aid, please. Governor came. I'm sorry to use this word that he has came to cajole us. He didn't do anything. Giving them 90 days, we were so happy. We applauded him that he has, you know, relieved us. 90 days came and passed. Even 200 days came and passed. 1 year came and passed. And these people started destroying us. They destroyed everything. Like me today, or some of us, we have children in the university, but today they are no longer going to school. Apart from this COVID-19 that stopped school now, our people have stopped school long, long time ago. We have nothing to eat, nothing to use to feed our children. They have come, they will just graze everywhere, graze on our cassava, our plantain, everything, every product in the farm. Yesterday night, we see say we no see them again. We dey call them now, their number no go. No be this morning now, because dem say kill them for here. Now we dey so, now everybody gather for here, dey look so. People, shebi una don see the people wey e be say dem kill for ground, and una don see how the community people take react for this matter. But wetin dey surprise me for this matter be say we don go there, go knack the tori as if say tomorrow no dey, and government too don still enter there, give them assurance say the way this matter dey go, anyhow, anyhow, dem go put their hand on deck. Dem go make sure say every security forces wey e dey this Edo State, dem go put hand together, make sure say dem unravel these people, all these Fulani people wey e be say dem dey this area, dey commit this havoc. And these people, when dem go do am finish, dem go burn the farmland of these indigenes, begin dey kill them, dey rape their people. And now, as at that time, our state governor come talk say he go make sure say these people, dem go bring them to book in no distance time. Now e be say this kind one come still happen again. Does it mean say these Fulani people wey e dey this area, wey e dey carry gun take dey terrorize this Odigi, and dem still dey carry gun take dey terrorize the express road wey e be say e surround this area, does it mean say dem no fit bring them to book? The question dey go to our government. The question dey go to our security agencies. Una don hear say the people, dem don dey beg Edo State government make dem come to their aid, make dem make sure this thing, make dem stop am once and for all. And dem don still dey beg the police commissioner for Edo State make dem try put hand together, all the security forces wey dey this state, make dem make sure say these people wey dey carry out, this Fulani herdsmen wey dey carry out this evil act, make dem make sure say dem bring them to book. Dem stop them from doing all this evil act wey e be say dem don dey perpetrate for this area. Well, anyhow, we leave this matter for government hand, we leave the matter for our security agencies hand. Make we see how dem wan take fight this battle wey e be say e dey hand so, wey e be say Fulani herdsmen don dey claim life like say na suya na dem dey slaughter am for. Well, my people, make we enter the second tori. This second tori now na the one wey e be say e come concern one woman wey e be say as the children come wake up, dem come surprise say this woman e come die for inside church. And as e die for inside church, the pastor of the church, him come begin wan run before, wey e be say e come dey deny say e no know wetin happen to this woman. But the children say, ah, this woman house dey, e no die for house. Why e be say na inside church na e come die put? So na dem come cry come out. As dem cry come out, na the community people, all of them, come support, dem come join am. As dem join am, na dem come begin ransack this church. As dem ransack the church, dem come see plenty plenty things wey e be say e no suppose be for inside church. Or you go see different different sculpture, different different molds of different different faces of human being. Wey e be say some, dem go tie two human molds together, you know, with some kind powerful cloth, use something hold them. So the people for this area now, dem come say, ah, this kind thing e no good. But you wey be pastor, why e be say you come dey get all this kind thing for church? Well, anyhow, anyhow, no be wetin we go too talk too much, because if you look the picture now, if you see the small record wey be say dem send to us now, you go see say some of these things wey dem fish out comot for this church, no be wetin suppose dey church. Well, na hear we hear, we never really confirm the cases. But anyhow, anyhow, police don come make arrest. Dem don arrest the pastor of this church. Dem don carry this body, carry am, say dem wan go do more investigation. As we dey talk now, we hear say the matter don enter Edo State Police Command. Well, anyhow, anyhow, quick quick, the only thing wey me wan talk for this matter na say we go wait make police do their investigation. When we come back again in our next episode, we will let una know police angle, how dem don take investigate this matter. And the funniest part of it, the children of this deceased now, from their own comment, dem don dey talk say dem no want wahala. Say na how dem go take bury their mama, na im dem want. So anyhow, anyhow, how the investigation go, we go let una know for our next episode. The third story today na the one wey concern woman wey e be say dem kill 9 months ago. Her name na Funke Alakuri. Funke Olakiri na the daughter of Pa Reuben Fashorati, wey e be say him na the leader for Afenifere group for Yoruba land. We come hear say this Madam Funke, wey e be say she be the daughter of this Yoruba social political organization, Afenifere. We come hear say the national secretary of the Pan Yoruba Social Political Organization, Afenifere, Yinka Odumaki, im don talk am say the people wey e be say dem kill the daughter of their leader, I mean the leader of the group, Pa Reuben Fashorati, the daughter name wey e be say na Funke Olakuri, come be say dem don arrest all these people wey e be say dem kill am when she dey travel along Ore Shagamu Express Road. This attack wey bandits carry out, e don happen since 9 months ago now. E come be say this time around, the people wey dey allege say na dem kill this woman along this express road, police don catch dem. The police people wey e catch this bandit na the men of the special anti-robbery squad wey e be say dem dey for Ondo Police Command. We come still dey hear say the driver of Madam Funke, dem don still arrest am sake of say this matter so dem think say e concern am. So as we dey talk so, police don dey do their investigation. Dem don dey interrogate all these armed bandits wey e be say e kill this woman, and the driver too, dem don still put am for custody. So far, we go still dey wait make we see how the interrogation, the investigation go go. In our subsequent program, we go give una details of how the whole matter come take happen, how police come take investigate the matter. Anyhow, the last story for today na the one wey concern this COVID-19 lockdown, and e come be say two people for Anambra, dem don die sake of say as police come dey shoot sporadically, instanta as e meet these two people, na im dem die. Although so many other persons dem still carry bullet wound o, but we come still hear say as the thing happen, those people, before dem rush dem reach hospital, dem don die. This shooting so, when e happen so, na Nkpor community wey e be say near Onitsha for Anambra State, na im for happen. These two people, we come hear say dem pour something wey e be like acid, dem pour am for the police people face, and before you know, na the police people, in an attempt to react, na dem come begin shoot sporadically to scare these people away. And before you know, two people instanta come die for this matter. And though we dey get information from the police public relation officers, SP Haruna Mohammed, he come talk say as this thing happen so, the youth wey e dey for this area, na dem come cause some kind unprovoked attack on the police patrol team with this substance. And so far, so far, the police people come dey suspect say na acid na dem pour for this policeman face. As we dey talk so, many of these indigenes, some, before dem reach hospital, dem don die. And as we still dey talk, for this sporadic shooting so, some people wey dey this area, dem come still complain bitterly, say the way the police people take attack these their persons, dem no like am. Make we hear the community people as dem talk. N'ogbe kwa, nweghị ife a na-emekwa o. Agụụ dịkwa o. Wepụ police wee bịa from Ogidi kpọgbuoro anyị this guy. Onwepụ onye a bụ mmịa bịakwa ozu this guy taa na ebe a fence ya. Asa na asa na achị achị enyere anyị nri, na-egbukwa ya egbu ebe na-enyere anyị nri. O kwesịkwa na enyere anyị nri, na-egbu egbu ebe na-enyere anyị nri. Na ndị polisi ebe ha njicha ebe a na-akịta na-enene anyị. Ekwesị igbu onye na-enweghị ihe ọ na-emere ihe mmụọ ya, onye ekwesị igbu onye a na. O nweghị onye a ma eji egbuo ya. My people, una don see how the matter be. But the one wey dey surprise me for inside be say, dem say make lockdown dey, make everybody stay house. Which one this killing killing come still dey take place even when lockdown dey? Wetin bring about killing killing? Police wey dem say make e enforce the law, say make una stay house, make una stay house. Na killing na dem go take dey do the lockdown? Na to punish citizens na dem go take dey do the lockdown? Na this one na me no understand for inside. Okay, now we hear the other time for Delta State say some people na so dem fight soldier. E never tey, the soldier men too, dem come retaliate. Dem come kill plenty of the youth. Now na Anambra, na so the thing don dey happen small small for we obodo Nigeria. But if you go other country, if you hear for other country, no be so these killings dey take place. We dey see the way police and military take dey tame all these indigenes, citizens of these places. No be killing, killing, killing as if say na war between civilians and those security officers. Na im we dey for Nigeria. My people, quick quick, na here I go draw the curtain for today. I wan let una know say the tori wey we give una today na the one wey concern Odigi, wey be say herdsmen dey go kill two people as dem dey come from farm. Then the other second tori na the one wey concern one woman wey be say im go die for inside church. As we dey talk so, we no know wetin kill that woman, but police don dey investigate the matter. When dem don investigate finish, in our subsequent programs, we go see how we go take give una details of this matter. Then the other one na the one wey be say e concern Anambra State, when e be say the community wey e near Onitsha, e come be say police come kill about two people instanta as dem dey do sporadic shooting. Other people wey e injure for the shooting, before dem rush dem reach hospital, we hear say dem don die. The last one na the woman wey be say dem attack for Ore Shagamu Expressway, when e be say some bandits come shoot. As dem shoot, the woman come be say e die. And this woman so, wey dem kill so, na the daughter of the leader of the Pan Yoruba Social Political Organization, Afenifere, for Nigeria, wey be say im name na Reuben Fasoranti. As we dey talk so, the people wey kill this woman, dem say dem don catch dem. Well, anyhow, anyhow, dem say investigation still dey go on. When dem investigate the matter finish, we go still give una details how the matter take go. Quick quick, make una stay safe, make una dey at home o. As dem say make una dey, make una dey wash una hand, make una dey ensure say una dey cover una face. If una wan enter motor, make una ensure say that motor dem don jam pack. And quick quick, I wan still let una know say anyhow, anyhow this matter go, God must see us through. My people, my name na Osaze Omogiate. Quick quick, I wan let una know say anyhow, anyhow, God dey with us. My people, una bye bye o.